Lagi tak, mana, mana, mari. Nek, nek, nek. Ini, nanti, nanti, ini lah. Mari, mari, mari. Kamu mari. Ada, ini pegang saya. Hah? Oh, Grab. Grab. Ni, ni, ni. Ya, ya, ni cuy ni. Grab lah, Grab lah ko urangnyo Grab, peti dornyo. Biar tak, itulah, no lah, nyo mah iya tu. Nyo mah iya. Tapi kalau nyo baragiah aja buliah. Baragiah aja buliah juo. Ah, buliah juo. Dan nyo buliah juo tu ndak rancak lo unyi tu. Tapi kalau babagi basamo tu. Bala ka manulak kan, eh? Kalau ditolak dengan dia tu nyo bayia. Oh, kan ada. Kan ada bako dah, ya. Jumbo tadi tu rancak. Wah. Manulak kan bisa dah kalau lagi awak timo, ya. Ah, iya. Datang mantap ni. Kapan kayu kah? Bukan. Lamo tu kolak, eh. Oh, iya, jadi kau jawab sangat jan, itu yo lah ukurannyo kan, anu, double. Oke, tunggu, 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 tunggu. Tunggu, tunggu. Sini ada tak empat banyak besar boleh. Isi dua pun boleh sebentar. Iya. Aman bae mah. Benar, iya. Awak. Nah. Ini banyak perlu, ah. Ini minum ke? Ada, ini kerja memang perlu. Iya, dia biar kita pergi makan malam, malam ni boleh? Ya Allah, malam ini tahu mana-mana tempat. Itu tadi si Rina, Rina dia lapar tau, dia balik lo katanya. Tapi kalau putar-putar, masuk. Alah, you dah di-booking Rina ke? Alamak, kalau Rina booking susah lah. Hidup kenapa? Wifi. Macam ai, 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 cako. Wifi siapa? Ya. Hah? Apa namanya? Ni orang tua, orang tua ni apa tak apa. Eksklusif, apa tak? Ah, lagi tinggal satu orang saja dah. Sandi, ya? Ini bagian. Kejap, kejap. Dia sudah. Sandi deh. Sandi aja, eh. Sini dah, Pak. Saya sini dah, saya pusing. Kalau perempuan nelpon, sudah nelpon banyak seorang tengah ada ni cemburu. Oh, iyalah. Iya, gitu. Cemburu lah bini, berarti yo bukan benang lah. Ndak inyo cemburu bini lah, bini. Bini cemburu. Iya. Iya, bini. Mana tadi? Iya. Mana? Itu yo setiap bini memang lah. Itu dia polisi di sambil tarang soro di samo jinyo tu yo nampak nanti dulu polisi di bawah. Tadi dia dah pusing-pusing. Sabar, Netra, sabar. Sasak namuah dah. Pak tadi kalau kira kamu, Pak. Ini kau tahu, semua orang dia mau pergi dua kali, tapi saya tunggu awak saja. Tinggal buat komen di TikTok aja. Ah, ti duduk aja, joget lah. Tadi dia sudah pusing-pusing. Melati di mana ni? Kan buat sekolah. Ini tak ada guna kan? Saya hapus ni boleh? Boleh, tak ada masalah. Channel tu cok tutuik je, pas tadi tutuik tu. Tagih ka anak mamak ni. Ah, tu. Kini baru sabuik anak mamak. Pertamanya dah dengar aja. Nomor telepon sampai kini ndak dapek dah. Iya. Minta ka Ni Pidar. Minta ka Ni Pidar, ndak mau magiah dah. Ni Pidar ba ndak mau magiah. Berarti, Jo, betul dia lagi aku. Atra? Ndak mau Ni Pidar magiah dah. Kana ada us, ya. Ya Allah, ya Allah, nak kena baca Allah, ha. Tak ada bisa. Tahu, pukul berapa nanti saya mau pergi lagi lain tempat, tahu. Tidak, tidak. Ya, kau be cakap apa, si lebih cakap kan, nah. Orang tu rumah gitu lah tu, minta nombor telepon lah tu. Itunyo, bui laki ceh. Oi. Ya. Dia mau bui laki gini ni. Entah. Ya. Tu. Ndak. Mana? Baik. Oh, tu nak namo ni bedarang pian. Apak tu ni pindah. Apa nama? Nah, saya pindah. Sama, sama tadi cuma bakaum ni, boy. Pak Mas. Apak semua jamaah buat rumah nasi nanti ada meninggal, buat meninggal. Oh, ada tu lah. Ah, iya. Datuak mah. Datuak mah. Apak tu tak tahu mah, nomor pokok kami. Iya, babahnyo gua. Ah. Oh. Sekadar kami tahu. Bagaimana saya ditelepon? Panggilan dia siapa? Pak Zazam je lah. Ya. Orang panggil dia? Orang panggil bapak. Ya, saya bawa 18. Es. Oh, dah dia tu syarat dia. Syarat maghrib kan begitu. Capek lah situ, ah. Tu tak payah. Bah, lo kok urang ko jauah. Ah, bukan bari bikin. Iko lah, iko ndak jadi kamari ko berang lo. Ni jauah ah. Berang lo. Sabalumnyo ndak jujur kan. Nyo maingat itulah tu. Dah buka handphone? Dah, ada tentang kan? Ah, tinggal. Biar dulu, saya bagi duit. Dulu bagi duit. Dia tiap bulan dapat berapa? Insya Allah, tengoklah. Kalau 50 ke, berapa bagi, berapa dapat saya bagi macam itu. Tengoklah dekat situ berapa. Ha. 50 kat 100 tu. Di 100, tambang itu. Tambang lagi. Lah. Ama, urang manelepon dua kali pun. Putus sekali line lah. Sekali line boleh tak? Hah? Dia minta sekali, itu hari dia sudah, dia mau satu. Tunggulah, tunggu. Ah, saya, saya. Mari sini, sini, Pak. Sini. Bapak lah nak bantu lah dari bapak. Ha. Aduh, ai, dia nelpon ama, ama, ama nanyo dia, dia nelpon tak pakai. Ha? Kadang atau kan? Dah, dia kadang atau kan tadi tu? Iyo. Ndak tu nyo pakai HP res nanti. Iyo. Sia namo e? Lah sabuik ni. Namo e, namo apo e? Dan kami sok kamuanyo si ado urang sarumah inyo tu, di Sires. Tadi ado lalu sarombongan, Gas. Cubo telepon, Gas. Oke, aman sudah. Oh, iyo. Oh, iyo ko? Hah? Ndak ado, nyo bujang. Nyo bujang tu. Iyo, dari siko mah, dari siko urang tu, dari rumah kawan siapo mah? Kawan si Res. Kan Res kan, Leni kan? Hah? Leni, siapo nyo? Kawan Leni tu kan, yang pai samo Rina tu. Rina kan gagal. Ko sorang. Inyo sorang. Sia namo itu? Yeni. Yeni. Ah, Yeni. 2 minggu lepas baru dia bagi dak satu orang lagi. Karena? Dia kasih kaca untuk tempat. Lepas tu 2 minggu dia tak bagi duit. Oh, ya. Ya. Tunggu dulu, dekat. Itu hari pakai ini kah? Tak. Apa, tunggu dulu lah. Kadang mato, Res. Ah, tu, iyo, iyo, banda tu. Aplikasi. Iyo. Begini, nanti tengoklah bulan depan berapa saya boleh mari. Tak ada masalah. Iyo, iyo. Berarti bulan depan 100. Kita tak ada lah. Tak ada lah. Dapat-dapat saya bagi macam itu. Ya. Saya tak ada masalah. Oke, makasih ya. Sama. Oke, thank you. Salam. Iya, foto di aplikasi tu. Ha. Duduk, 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 sekejap. Satu, duduk. Ha. Duduk, duduk, duduk. Satu, dua orang duduk. Iya. Baduo laki-laki surang misalnyo. Nah, sasak lagi awak foto. Sas tu. Iya. Si Rina di ma tadi? Si Rina di ma tadi, Cik? Belum pulang, baru jawab, nak. Sadang karajo nyo. Awak baru pulang pulo. Baru pulang tu? Kadang mato net. Net. Internet. Tu, salah. Oh, ya sering lah yang sunat. Tangan, tangan, tangan. Salam. Kadang mato. Dia tahu dia, nampak eh. Ha. Duduklah. Yolah, yolah, yolah. Dah. Bisa nyo foto kalau apa ni? Iyo, nyo bafoto eh, ngamek-ngamek dulu. Copek nak. Bisa kalau urang nak poin boleh. Ngamek-ngamek dulu. Cakap sos di mana dia? Entah, sama ino, nama tengok ngecek. Nak mau senang apa baru? Nimar ni? Nimar? Alah, ndak imbau doh. Liau mah pananak liau baru. Eh, pananak liau lo. Iyo, pananak laki. Ayo. Oh. Kau mintak pai kau tu bawa-bawa. Eh, dah ado kuciang ini 12 ikua di rumah dah. Oh iyo, banyak. Ado kuciang. Kuciang borak tu, kuciang putiah, barasiah. Kepo. Siapa nama? Kucing, ya. Sampai, ayam tu masih gitu lah umurnya. Oh, ya. Ini masalah ini, saya banyak takut ini. Kalau 2 minggu, ini pertama dia bagi 2 minggu, lepas langsung dia tak bagi. Kawan. Ya. Hah? Ado nan murah kalau pambaleh, ya? Pambaleh? Ndak, beko lagi murah. Beko lagi murah, ya. Ha. Ih, ambiak, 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 ambiak. Ajo pandainyo. Kecil lah kau. Jadi, mana deh? Ini dah nak nengok bapak dia. Kawan tu. Ini masuk kotak deh, kok. Nyo, muai tu bawa pai tu, Pak. Ha, nyo muai. Bacakak lah, Pak. Kau dia jantan, kau kata aja kau. Iyo. Empat orang sudah, kan? Ya, empat orang. Ya, empat orang sudah. Ya, empat orang sudah. Si Res tadi lah, lah. Ah, mari sini. Si Res. Banyak juo lah. Rina lai, Rina lai bisa. Rina lai, di HP awak. Kiri lo. Iyo. Si Sus mano? Pai tadi tu, Rina? Iyo, tadi, pai. Oh. Ambiak, Boy. Boy. Itu kakak padang saya sini. Banyak. Ini mana hotspot? Oh, dia ambil hotspot dia. Iyo. Dah ko ado aplikasi awak tunjuakan. Mencari jodoh ado situ. Ah, cuan. Iyo. Iyo, cari jodoh tu ini dah. Jodoh ini dah. Ko tinggal pilihan, ma ka pilihan? Iyo. Inyo lah 4 tahun ningga bini, kanai corona. Berapa? 4 tahun. Corona? Ado ganti lai. Kadang mato. Kadang mato. Hilal. Kue sarapan pagi. Ha. Oke, lagi. Kue jalo. Lagi, lagi. Satu orang, satu orang mari. Kau nak mamak lah kamu. Nak mamak lah tu. Ni tu baa caro, yo? Ni bairiang sajo nak. Siapo? Ni Marni. Surang ndak bisa jalan tu kan? Ai, tapi rame. Iyo. Dia rumah bain anak apo baru? Iyo. Nak ngaji. Oh, ngaji nak anak situ. Nak rumah ungku ngaji lah. Di situ tu gaji per minggu. Iyo, per minggu. Tiok hari Senin. Tapi kalau ngimohon, tandoan awal-awal, kalau ado urang kalua, langsuang telepon awak, gitu. Ha, ado yang malam, kan? Masuak jam 12, kalua jam 6. Ngecek jam 1, eh, jam 2. Jam 2 ado yo masuak, jam 12 ado yo. Ha, tu kadang ngaji tu, nan malam tu. Nan jam 2 tu? 60 ngecek, eh? Iyo. Yo, maso pendek, kan? Kalua jam 7. Kalua jam 7 yo pendek lah tu. Jam berapa tu, eh? Jam 2. Tukang apa ni? Tukang. 2 jam. Kalau boleh pulang. Saelok ngantuak, eh, nak. Saelok ngantuak, eh, nak. Wah, urang lalok, awak pi kajo. Dia sadang masuk badan tu, bagai masuknyo sadang itu. Iyo. Iyo, cubo leh. Lah, lah buliah pulang. Eh, minum, ambiak aia kecil ah. Minum. Ko sangajo basiang aia tu. Ko auih kan, jauah. Jauah jalan. Iyo, jauah. Kami dah bawa makan patang, urang bawa makan, kami bawa aia sado. Awak ndak ado bawa makan, urang bawa makan. Eh, baik. Jauah. Baik. Ada makan tu. Nanti, nanti. Indomie makan. Nanti makan. Oh, saya tak tahu ni lagi. Kenapa tak boleh? Kami makan ya. Sudah lah, Kak. Bawa urang nanti, bawa makan. Mana bawa makan? Ka situ. Bawa urang di siko, apo? Pai, anu. Kok ado urang masuk baru, eh? Ini apa? Eh, itu install, install. Ni? Paksa berhenti. Cuba balik dulu. Sekejap. Sekejap, ya. Jangan paham. Ulang lagi. Pik, Pik, tapi japuik ayah Mak Ikal lah. Dah. Mak Ikal kan. Jom kita balik, kita belum mandi dah. Nak pesan aja lah deh. Pesan aja suruh mandi deh. Tunggu dulu. Pesan. Tak payah saya, Pik. Ni pesan. Itu boleh balik pulang. Mari, mari sana mana? Kak, mari, mari. Tunggu dulu, eh. Kenapa handphone saya? Kenapa nengok handphone tu? Kami matikan, eh. Tunggu dulu. Sopan ni duduk enak. Tangan, tangan, eh, susun duduk, eh. Tunggu dulu. Tegang. Tegang HP-nya? Matikan dulu. Tapi itu kan bisa dimatikan. Bisa nanti, anak. Boleh sudah. Nambah lampu itu hari? Nambah lampu ya tu? Ndak, naik itu aja dong. Susah. Susah. Iya. Lampu ini dulu ya. Iya, iya. Iya. Be, iyo kami nah. Aia putiah adonyo. Dah nak mau bek nak aia bawarna aja ikut ke adonyo. Itu dah tambah aia lalok lah. Ni terus mari. Tunggu dulu, sini dulu. Mangamek, mangamek ah. Itu mah abai je. Iyo. Kadang mato. Mato tu mana lagi? Tensi ko? Yes. Ih, capan ke, enggak kayak itu, ah. Iyo, tensi lah. Mata tu. Mata. Sudah. Kenapa sudah? Kakak mana rajin mah. Hah? Kalau sudah, timo duit lo, jan pulang lo. Sudah-sudah. Ah, sudah. Kau tu rumah lah kana. Lu lai. Itu kalau duit tak boleh saya habis. Nah. Kareh, game, jam. Mana? Cek, kecang baru tu, eh? Ada cium. Saya belaki dengan salah. Iya, nya poi je no, kau kami lah tu kalau. Iya, kau pulang kampung apa begitu ya? Ya, apa mau ikut? Aduh, ya Allah. Sus. Mana iya? Ini kau ada iya, mana lo? Jauh jalan tadi ya. Mari, mari, mari. Ah, tu. Naik lah. Sana. Ah, tu. Jalan Ukur Maudin itu punya Z. Mari, mari sini. Dah, ada pakai HP mana? Hah? Oh, ndak ada. Depan tengok. Si Rina nya. Rina pakai HP awak. Pasal, iya, iya, itu. Iya, iya, tengah tayang. Dia di HP. Pik, ambil handphone Samsung lah, Pik. Yang tengah cas tu. Yang hitam. Ada si HP Samsung? Iya, betul, betul. Bukan betul sama. Ya, awak dah bisa. Gadang mah tu. Tunggu dulu, eh. Tak payah tekan. Biar, biar, biar. Tunggu dulu. Boleh, boleh, tak apa. Bagi, ya, tek ni. Eh, tapi dia suruh buat nama pengguna. Yo. Tu, tu, ni. Ah, nama lah, iya. Nama saya lah. Boleh. Masuk nama saya. Jam 2. Apo? Makanan ado lagi urang makan kondo tu. Nah, dulu rumah kondo tu jak apo? Bangunan tinggi, kena rumah kondo. Kadang terus, Tek. Kadang kan? Tapi ini ado bernyo kondo, astagfirullah, adik deh. Nah, ado urang kondo tu dan heran kondo. Itu jual di apo, di grup apo, kan kondo-kondo, kondo saya tu nama bayar. Di rezeki Allah. Emang. Tak apalah, Kak. Tak apa, tunggu dulu ini. Ya, tunggu dulu, tunggu dia, tunggu balik. Kasih handphone tutup, buka balik. Handphone, Kak. Ah, kalau nak tutup, matikan dulu, lepas tu, anu, off kan sampai. Ya. Ndak bisa doh. Indak. Apo inyo, apo? Ya. Itu kok rusak, ah. Ah, iyo. Balik, tak boleh tutup. Tak boleh tutup dia. Handphone tak boleh tutup. Tak boleh tutup, ah. Hang lah tu. Kau gak HP den. Tunggu dulu. HP togang lah, baru jan urang lah togang. Ini sudah mati dia. Cuba deh. Mati. Kena bawa pergi ni, Taikim. Kalau tempat mati tu senang itu. Di apa nak ada udah? Di pertama masa. Nak Plaza apa? Plaza Idaman. Mari lagi satu orang. Tunggu, tunggu. Saya pakai duit dulu. Syaro tadi. Kan dapek piti lah, jan pulang lu. Ah. Oh. 2.000. 2.000. Makasih. 2.000. Ada, Pek? Berapa? Sabarlah, 12 ringgit nanti. Padahal dia capek. Ah, iyalah, jadilah. Cantik ya? Oke, oke, iyalah. Nanti bulan depan dapat lagi macam mana? Okey lah, Nya. Ah, iyalah. Iyalah. Ni kau pulang? Pulang ka apo? Iyo. Bisa ambil bi. 80 semua kan? Kalau janda-janda lebih lah 80. 90 lah. 100 dah. Eh, dapek lah, syukur lah. Nyo apo tu, mah? Ongkos awak tu nah, detong tu. Sabana kalau jando-jando ko ndak kecil yang lebih ke orang. Oke, kan? Laki cari anak. Laki cari. Iyolah, nak. Iyolah, betul tu, betul tu. Cari anak laki 10 urang, ah. Iyolah, cari laki. Laki dapek kecil. Serontak. Iyo. Samo cari laki. Eh, di mano gedung? Kalau inyo 5 minit dapek dah, mah. Oh, kawan anak. Gedungnyo di mano? 10 urang. Samo kan 10 urang. Samo bawah itu. Samo. Samo sajo 10 urang. Boleh. Boleh. Kamu bawa pulang kampung 10. Rina, no, mungkin nyo lah ado deh, diam sini. Pono kopa. Pono kopa. Kami berangkat 10, 10, pulang kami 20. Sado, entah apo juo, ado dalam sasamo sado, entah sado. Apo berita kami luru? Janda-janda bawa bangla pulang. Perantau Malaysia bawa bangla. Ndak bisa, ndak muat, ndak buliah imigrasi awak tu. Hah? Ndak buliah ado imigrasi awak tu. Ndak buliah ado imigrasi. Ndak. Imigrasi, iyo. Apo ni, siput? Iyo, pensi. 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 Tapi apo kok internet? Ndak, ndak. Slow. Ya. Malik pakai hotspot lah, ada hotspot, ada kan? Di apo ni tu? Dibakar. Dibakar. Di apo? Urang duo, duo, ha. Sudah dah. Iyo. Sudah. Jadi pono. Jadi pono itu, itu samo sajo nyo, apo. Itu jalan ni. Dah tadi leh. Duit ndak bisa ambiak lah, main lah lo foto lo. Pegang, ini pegang. Ini di HP tu, di HP yang semalam tu. Nah. Ya, Kak, di ma ni, Kak? Di ma tu? Oh, sebenarnya dekatnya aja lah. Semua pusing, semua pusing. Oke, oke. Oke. Jadi hotspot dia kan? Iya, ini dah hotspot dia kan. Semua pusing, semua pusing. Pusing eh? Tu mak lambat sikit. Tapi dia wifi tu, ado laju tu wifi dia. Tapi handphone dia agak lambat sikit. Ada wifi ya? Ado. Tapi kok ndak bisa. Ini terlalu bisa. Bisuak kali cuti, bisuak pai ka Plaza Idaman tu. Udah baik lah, Pele. Tapi kau yang udah hilang lah kan, baik. Indak, ndak hilang tu. Nyo apo ni? Ado yang patah dalam tu. Oi, oi, oi. Piti dah dapek, tapi baik dapek lah dulu. Murah itu. Kalau 5 ringgit atau 10 ringgit, ya, alat ketek bisa ditukar dalam tu. Astagfirullah, jadi, jadi. Bukan nak ka pai bisuak. Itu sadang mancari tu baru, ha. Eh, ketua. Potong ale. Sari pahai lah bakirinan. Udah bisa yang cungkil ya. Ya. Teruskanlah kasih upload kalau kata dia. Satu hari tu mano ni? Ado eh? Kalau jadi bakirim ka siko lah kan? Oh, iya, mari. Iya. Salah tekan. Mana? Eh. Ado urang bisa nak ado PDN ado apa? Ko sitek. Tahu pukul berapa Malaysia? Eh, boleh. Homestay, hotel. Ya, itu APSR masalah. Gadang lah tu. Piciang yo, weh. Ba apo ya?